Юлашки вӑхӑтра Чӑваш кино патшалӑх киностудийӗ тавра чылай шӑв-шав пулчӗ. Мӗнле шӑпа кӗтет ӑна? Пули малашне чӑваш пурнӑҫӗ пирки фильмсем ӳкерсе каласа паракан. Республикӑри кинематографи аталанӑвӗ ҫинчен калаҫас тӗллевпе пултарулӑх ӗҫченӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулчӗҫ. Ӗҫлӗ тӗлпулу ниепле те лӑпкӑн иртме пултараймарӗ. Культурӑпа ӳнерте ӗҫлекен пултарулӑх ҫыннисем Максимов Кошкинскипе Тани Юн 95 ҫул каялла уҫма пултарнӑ чӑваш кинона тӑватӑ ҫул каялла ҫӗнӗрен чӗртсе яма пултарнӑскере тӗнче шайӗнче ӗҫлеттересшӗн. Ку пурне те ӑнланмалла. Анчах паянхи кун ҫак пысӑк студие тытса тӑрас тата унта вӑй хуракансене тивӗҫлӗ шалу тӳлес тесен сахал мар укҫа-тенкӗ кирлӗ. Куракансемшӗн кӑсӑклӑ фильмсем хатӗрлесе мӗнле тупӑш илнӗ ҫак темиҫе ҫул хушшинче Чӑвашкинора ӗҫлекенсем? Малтанхи ҫулсенче тепӗр хут калатӑп, хамӑрӑн килти камерӑсемпе, кайран патшалӑх пире панӑ 2019 ҫул вӗҫӗнче, 20 ҫулсенче хамӑр вӑйпа эпир 48 фильм ӳкернӗ. Вӑл ӗнтӗ документлӑ нумайтарах, ҫав шутра укҫа-тенкӗ те эпир ӗҫлесе илнӗ. Мӗншӗн тесен, калӑпӑр, районсемпе эпир тунӑ килӗшӳсем, районсемче кино ӳкерсе паратпӑр, пире укҫа-тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пӗчӗккӗн саплаштарма тӑрӑшнӑ. Пӗчӗккӗн саплаштарса пыма тӑрӑшнипе аталанма мар, студие сыхласа хӑварма та йывӑр иккен. Культура министрӗ Светлана Каликова каланӑ тӑрӑх, Чӑвашкинона тытса тӑрасси тӑкаклӑ кӑна. Пушанса юлнӑ директор вырӑнне урӑххине лартас ыйтупа ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче министерство конкурс ирттернӗ. Ӑна ултӑ хут тӑснӑ, усси пулман. Тивӗҫлӗ шайри пӗлӳ илнӗ опытлӑ хуҫалӑх ҫынни тупӑнман. Ертӳҫӗсӗр 2800 тӑваткал метр йышӑнакан пӳлӗмсене тата туса пӗтермен павильона туллин усӑ курмасть. Уставра палӑртнине кирлӗ пек пурнӑҫламасть тесе республика ертӳҫин ҫапла пӗтӗмлетӳ тума тивнӗ. Чӑвашкино патшалӑх киностудийӗпе электронлӑ документсен архивне салатса урӑххисемпе пӗрлештермелле. Кино индустрине ӗнтӗ паянхи кун Чӑваш Республикинче наци телерадиокомпанине шутне кӗртсе ҫак Чувашкино брендне сыхласа хӑварса ӑна ӗнтӗ тата та специалистсемпе тата ытти компетенцисемпе вӑйлатса малалла ҫӗнӗ шайра ӗҫлесе пыма йӗркелесе пырасси. Чӑвашкинора ӗҫлекенсене ку шухӑш тивӗҫтермест. Культура министрӗ предприятин кино пайне ертсе пыракан Олег Цыпленков студие аталантарас тӗлӗшпе тӑратнӑ бизнес-планӗпе паллаштарчӗ. Вӑл пысӑк организацие аталантарма ҫав тери ҫителӗксӗррине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа малашлӑха ҫивӗч куҫпа куракан, кино ӳкерес ӗҫ кӑткӑслӑхӗсене тарӑн пӗлекен, хӑвӑрт улшӑнакан пурнӑҫ чуппипе тан ӗлкӗрсе пыракан ҫынсем кирлӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Паллах ӗнтӗ, пирӗн чӑн малтанах кино индустринче ӗҫлекен ҫынсене хӑйсене инициативӑпа тухса тухма чӗнетпӗр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн тӗп тӗллев енчен те тӗрлӗ енлӗ инициативӑсем, тӗрлӗ енлӗ шухӑшсем, вӗсене пурнӑҫа кӗртсессӗн халӑха усӑ кӳрме пултарсассӑн, пирӗн чӑваш халӑхне, халӑхӑн культурине аталантарма, чӑвашлӑха аталантарма усӑ кӳрме пултарсассӑн, паллах ӗнтӗ, эпир ӑна тӗрлӗ енлӗ пулӑшу та парса пыма хатӗр. Чаплӑ павильонсемпе хаклӑ аппаратура туянма, ӗҫлекенсене Голливуд шайӗнчи шалу парса тӑма пултаракан республика пулас пулсан та хӑйӗн ӗҫне тӗнчене кӑтартма хатӗр профессионалсемсӗр ӗҫ малаллах каяймӗ. Ҫавна шута илсе пирӗн республика ертӳҫи кадрсем хатӗрлес ыйту ҫине мӗнле пӑхнине те пӗлес килчӗ. Ку темӗнле ӗҫре те вӑл чӑн малтанах ӗнтӗ ҫак енӗпе ӗҫлекен ҫынсен компетенцийӗсем, вӗсен пултарулӑхӗ ҫӳлте шайра тӑрать. Вырӑсла каласан ӗнтӗ пур ҫавӑн пек выражени «кадр решает все» текенни. Ҫавӑнпа та пирӗн те ӗнтӗ ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Вӑл енӗпе ӗнтӗ тӗслӗхрен илсе калас пулсан театр енӗпе ӗҫлекенсене валли эпир ҫак ҫулталӑк хушшинче самаях тӗрлӗ енлӗ ҫӗнӗлӗхсем кӗртсе пытӑмӑр. Ку ӗнтӗ драматсунсен конкурсӗсӗр пуҫне паянхи кун Мускавра пӗр режиссер вӗренет ӗнтӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Дмитрий Макаров.